Yuh see when mi hear old people seh use one stone and kill two bird, mi go look pon di definition and mi see Adidja Palmer, AKA Vybz Kartel. Vybz Kartel mek Andrew Holness get fever inna him mouth yesterday. Him couldn't eat no Sunday dinner. And then now, Vybz Kartel leave from there so now, go home, go bathe, eat likkle Sunday dinner, go a Rising Star and show up Anthony Miller. Nobody nuh care bout Anthony Miller. And Anthony Miller normally tek him show. We normally see pay screen record wid Anthony this morning. We nuh see nobody busy bout Anthony again. Kartel mek everybody feel alive. All who can sing, all who sound like when rat a bite zinc, have likkle hope inna singing. All mi get up this morning a sing. Kartel mek it, singer dem feel like dem have hope. Oh, Lord.